Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin hadirat jamaah maghrib yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada syukur marajo sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lo di maneng mancaji saba nato pada engka ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, di tempat yang paling dimuliakan oleh Allah, iyanaritu rinne masijitta, untuk papole ritu siare egamna amala madeceng yang insya Allah mancaji saba nato pada salama ri lino, makkotoparo maupe ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de nafaja mappatu-patukengngi yasengnge deceng, masse didi maneng sebagai umma'na, dengan harapan bahwa sarekkoammengki pada engkaki pamegewi papole deceng pakkasiwiang ibadah, sarekkoammeng pada engkaki salama okko ri lino makkotoparo salama matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi ke hadir, kita bersyukur kepada Allah nasaba engkata pura papolei siare egana ibadah, terutama dalam bulan suci Ramadan yang lalu. Terutama ni puasa Ramalatta. Insya Allah, engka ritu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala appalanna. Naiyakia tentu di dalam bulan suci Ramadan yang lalu ini, engka dua tellu fole ri pallaungetta yang mungkin de nasukku ritu batena papole puasa Ramalangnge. Bahkan mungkin ada yang tertinggal. Engka ritu nakalla puasana. Terutama ri sesena itu selessureki makkunraie. Nah, hadirin yang saya muliakan, engka sitongeng-tongenna kesalahpahaman yang dipahami oleh sebagian makkunraie, terutama narekko engka ritu puasana natettang ri lalenna uleng Ramalang. Tadi ini di Pangkajene itu ada lagi yang mempersoalkan. Makkeda, pekko memengngi sitongenna iyaro makkunraie ko Ramalangngi. Ketika dia sementara hamil atau sementara menyusui anak. Sebagian makkunrai pahami, nasengngi makkeda yakko purani maffidia tauwe, selesaini persoalan. Banyak begitu, Pak. Mega ritu makkuro pahanna. Iye nafurani naseng maffidia, selesai persoalan. Padahal ndak seperti itu, Bapak Ibu saya muliakan. Ini saya kira penting karena ini masih ada kesempatan untuk kita mengganti itu. Puasa-puasa yang ditinggalkan selama dalam bulan suci Ramadan. Sininna to malebbi ke hadir, saya ingin menyampaikan bahwa narekko makkunrai nassabari ritu de' nappuasa ko ramalangngi, nasaba nakkitaurengngi ritu ana'na atau nakkitaurengngi tampu'na, janinnya, sehingga de' nappuasa. Maka sebenarnya iyaro makkunraie pertama harus nasuluri puasana narekko labe'ni uleng Ramalang. Yang kedua, ditambah dengan fidyah. Jadi sebenarnya iyatu fidyah e pada laona tambahammi. Bukan itu yang pokok, hadirin yang saya muliakan. Tania ro mancaji pokok. Jadi namu furaki maffidyah, tette muki ritu wajib suluri puasata yang tertinggal dalam bulan suci Ramadan. Jadi, tapi ini saya kira ini perlu kita ingatkan semua kepada keluargata, beneta ga atau siajitta yang lainnya, perlu disampaikan itu. Karena banyak sekali perempuan, hadirin saya muliakan, yang salah memahami. Banyak yang menyampaikan, Pak. Mega informasi aro sampai makkeda, ai, iyena nasidikko maiye, iyena purani maffidyah, selesai ini persoalan. Padahal tidak seperti itu. Iyapa naselesai persoalangnge narekko pura suluri puasata, kemudian sudah juga kita mengeluarkan atau membayar fidyah. Ri sesena ro makkunrai makkorona ero iya. Kecuali narekko engka makkunrai mimma narepe. Kecuali narekko engka makkunrai mimma narepe. Tungke tau mimmana. Madalle iye, makkunrai iye. Tungke tau mimmana si, iye taungnge mimmana i, toppemeng mimmana si. Siapa aja mimmana? Madalle iye, hadirin saya muliakan. Nah, iyakko mimmana repeki memang de' mettoni suluri iyaro puasata, maffidyah mani bawang. Iyakko mimmana repeki setiap tahun melahirkan. Kenapa tidak berpuasa, hadirin saya muliakan? Magi de' suluri iyaro puasata? Karena tidak ada kesempatan. Nasaba iyatu ananae ta 2 taung sitongenna harus ifarakai. Bettuanna ta 2 taung iyaro ifasusu ananae, kewajibata idi lapong tomatoa. 2 taung. Na depa nagenna 2 taung, engka si adina. Jaji si malomo. Tapi itu adalah dalle manemmo sitonge-tongenna, saba makamoi ga tau melo kasi wija tapi belum diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de' gaga kesempatanna untuk suluri puasana. Makanya diberi keringanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang seperti itu, de'na iwajikeng ritu suluri puasana, tapi hanya membayar fidyah saja. Ko purani waja fidyana, selesai persoalan. Ya, ko mimmana repai. Jaji misalnya 10 taung mimmana repe. Mappidia mi bawang, 10 taung. Mappidia mi bawang. Nah. Tapi ko pajani matu mimmana repe, itu kembali normal. Bettuanna ada, yakko mimmana si paimeng, pa nasaba engka mo palawangenna, majara-jarani aro, karena jarakna. Takkala misalnya 3 taung napasingkana'na, atau 5 taung napasingkana'na. Oh, ya seperti itu, yakko pale takko de' nappuasa ko lalenna Ramalang, nasabari wijanna yarega tampu'na, maka kembali normal. Dia harus mengganti puasanya dan juga membayar fidyah sejumlah hari yang dia tinggalkan itu. Nah, Nah, saya dapat informasi, mega pole silessuretta makkunraie, engka mupa iyaro puasana taung labe'e, de'pa nasuluri. Tamasi ramalangi, labe si ramalangi. Nah, kalau ada seperti itu, hadirin saya muliakan, itu tidak terhapus begitu saja. Maka dah selesai ini, labe ni ramalangi. Enggak. Tetteki makkinreng asenna. Namu 10 ni taung labe'e, iyaro puasata itettangnge, de' ritu isuluri, tette makkinrekki. Mesti waja iyaro puasata, mesti suluri iyaro puasata. Dan tattambai iyaro fidyana. Tattambai fidyana. Jadi misalnya engka puasata taung labe'e, de'pa isuluri biasa iye, tama si ramalang. Yakko de' isuluri iyaro natama si ramalang, ko pura ramalang iye matu isuluri puasata ro tertinggal e, idendaki seddi fidyah. Yakko 2 taungngi, hadirin saya muliakan, dua ni ramalang de'pa nasuluri, tattambasi dua fidyana. Yakko 10 taung iyaro de'pa nengka nasuluri, mesti ritu makkamaja 10 fidyah lalenna tassessoe. Seperti itu, Bapak, hadirin saya muliakan, iya. Jadi, de' nawedding iyaro makkedaki, "Ah, labe ni labe e." Ya. Labe ni, selesai ni persoalan. Tidak seperti itu, Bapak Ibu saya muliakan. Dalam ajaran agama kita itu, iyaro inrengnge tette ipuinreng. Harus dibayar itu. Iyaro fidyata harus dibayar. Nah, kemudian sining to malebbi ke hadir, di dalam bulan Syawal ini sebenarnya kesempatan, Pak, untuk suluri iyaro puasata. Ada yang bertanya juga begini, kegena ipong riolo, massulu kalla atau mappuasa Syawal jolo? Ya. Jadi, ulama kita ada yang berpendapat begini. Weddittu naseng ifasigabung dua puasa ilalenna tassessoe. Ya, misalnya engka tau massulu kalla. Tamatoni koro puasa Sawalenna, ya kokoki uleng Sawaleng massulu kalla. Itu hebatna kokoki uleng Sawaleng, ya. Ya ko monrinna matu uleng Sawaleng, de'na nacocok makkoro. Ya. De'na natama uleng Sawaleng, saba' liwe'ni uleng Sawaleng. Jadi ada ulama membolehkan, hadirin saya muliakan, massulu kallaki, mappuasa Sawaleng toni. Ada yang membolehkan seperti itu. Dan itu juga kuat alasannya. Magi nawedding siaccinrola, hadirin saya muliakan, nasaba naseng iyaro puasa kallae wajib hukumna. Kemudian okkoki ri uleng Sawaleng mappuasa. Jadi secara otomatis iyaro essero maccinrola puasa Sawaletta menurut to panritatai. Ini ulama menjelaskan, bukan orang biasa-biasa. Itu dibolehkan. Tapi engka to to panrita de' napalabe'i. Makkeda, "Ha, de', mesti laittoi iyaro kallae, laittoi Sawalengnge." Ye. Jadi, engka tau nasuluri jolo kallana, nappa mappuasa Sawaleng. Pa magi na mariolo nasuluri kallana, Bapak Ibu yang saya muliakan, nasaba perhitunganna makkedai, iyaro puasa kallae wajib hukumna. Niga nammissengngi mateki na de' suluri iyaro puasata. Itu kan berbahaya. Ya. Iyapo naseng puasa Sawalengnge, ka sunna mo hukumna. Iyako pale takko leleki pammasena Puang Allah Ta'ala, na de' to pura mappuasa Sawaleng, ka sunna mo hukumna. De' to nawajib. Sehingga naseng de', ponro yolo iyaro waji'e. Nasaba inreng iyatu waji'e tu, iyapo sunna'e tambahammi. Nah, jadi engka tu nasuluri jolo puasana, nappa massulu kalla. Nasaba memang makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadana." Siapa yang pernah berpuasa pada bulan suci Ramadan, bettuanna sokku puasana ro, "Summa yutbihu sitta min Syawal." Nainappa ritu natambaiwi enneng essona, napaccinrolewi enneng essona ri uleng Sawwaleng. Ri uleng Sawwaleng. Ya, sokkuni puasana ritu puasa Ramalang, kemudian natambaiwi ritu puasa ri uleng Sawwaleng enneng essona, makkeda Nabitta, "Kana kasaumid dahri," pada laona mappuasa sitaung ittana. Jadi makkedai, iyapa na ilolongeng naseng iyaro sitaung ittana, iya ko purani passokku puasa Ramalang. Jaji naseng narekko depa napura suluri puasata Ramalang, depa nasukku puasa Ramalata. Jadi engkana tu makkeda de, ponro yolo jolo iyaro kallai nappa puasa Sawwaleng. Tapi engka to makkeda de, wedding moto mariolo Sawwalengnge, nappa kallai. Magi aga tosi perhitunganna, makkeda iyaro uleng Sawwalengnge cedde'mi wettunna. Siulemmi. Baka de nagenna siuleng pada nalai esso alleppereng ceddi sisso. Iya, apa tanggala 2 pitu uleng Sawwaleng nappaki wedding mappuasa Sawwaleng. Ko tanggala 1 Sawwaleng, haram hukumna mappuasa tau. Tu nassabari ko meloki lo malleppe uleng, lepper appitarakeng, itu isunnakekki jolo manre cedde, yarega minung, nappaki lo malleppe. Nah, beda nanti kalau hari raya Idul Adha. Ya tosi matu narekko Idul Adhai, isunnakekki de to manre jolo, nappa lo malleppe. Tapi tania makkeda nanre bawang, namu pelo. Amani engka sisala paham. Makkeda de, anremi accang, peloe de to. Wah, de, sininna iyaro weddingngi mappabuka, iya ko mappuasaki, de jolo ifogaui, nappaki lo malleppe. Ya, rewe'pi matu nappa manreki, yarega minung, yarega mappelo, hadirin yang saya muliakan. Itu. Jadi, sininna to malebbingki hadir, itu perlu kita pahami, ye. Jadi, dua tellu pendapatna to panditae. Jadi, engka mappalaluangi massulu kallaki, mappuasa Sawwaleng toni. Engka to makkeda de, puasa kalla jolo, nappa Sawwaleng. Engka to makkeda Sawwaleng jolo, nappa kalla. Nah, cuma saya ingin sampaikan begini. Yakko iyaro melo iyola, massulu kallaki sibawa mappuasa Sawwaleng, yang kita niatkan itu adalah puasa kalla. Nasaba matanre iyaro derajatna iyaro puasa kallae, wajib hukumnya. Nah, maccinrolani puasa Sawwalengnge. Ya, maccinrolani puasa Sawwalengnge. Dan hadirin saya muliakan, narekko meloki massulu kalla, itu niatnya harus juga di malam hari. Saba eppa tu puasa, puasa wajib, ye. Eppa puasa wajib. Yang pertama iyanaritu puasa Ramalang. Itu puasa wajib. Yang kedua, puasa kalla. Ya, puasa kalla. Kemudian yang ketiga, puasa kafarah, denda. Nah, pada-padanna misalnya biasa Ramalang ye, engka ritu mappogau hubungan suami istri di siang hari, sementara berpuasa, maka itu didenda puasa kafarah 2 bulan berturut-turut. Itu puasa kafarah namanya, puasa denda. Iya. Atau pura mattanro, makkeda, "Demi Allah, dena wanre palekko." Pura mattanro. Sisenna ifalenneke palekko, dua penne nanre. Masa puraki majjanci makkeda, "Demi Allah, dena wanre nasu palekko." Menangkung panrasa itu, itu harus bayar kafarah. Harus berpuasa, iya. Bayar kafarah itu. Yang keempat, puasa wajib adalah puasa nazar, puasa tinja. Mattinjai. Makkeda, "Ku berhasil mui akko-akkoe mappuasa, Pak." Itu wajib. Dan semua puasa wajib itu, hadirin saudara, harus berniat di malam hari. Namo iyaro puasa tinja'na puasa sunnah mi, nasaba memang iyatu puasa tinja itu puasa sunnah ye. De nawedding attinjaka puasa wajie. Makkedai Puang, "Yakko naratte matu umurukku Ramalang paimeng, wattinjakeng. Mappuasa, Pak, ko lalenna Ramalang." Tidak boleh. Nasaba wajib memang iyaro. Jadi puasa nazar itu puasa sunnah mi wedding yattinjaka, tapi hukumnya, hukum pelaksanaannya itu wajib. Jaji narekko puasa wajib melo ipogau, termasuk massulu kalla, harus itu berniat di malam hari, Bapak Ibu saya muliakan. Pamula mangaribi sampai terbit fajar di subuh hari. Okkoro wettunna ritu mannia tauwe narekko meloki papolei yasengnge puasa wajib, termasuk puasa kalla. Jaji narekko engka pole pallaungetta, urane togi rege makkunrai melo massulu kalla, ele mani nappaningerang alena makkeda we, "Meloka suluri kallaku yessoe." Ndak boleh. Karena sudah siang hari, tidak bisa lagi berniat. Ya namanya ko puasa sunnah wedding. Puasa sunnah biasa mi. Selama de'pa natama uloroe dan selama terbit fajar de'pa tu gaga tama ku tigerota anre togi, inungeng togi, yarega rumpu, selama de'pa natama loroe, wedding mupaki mannia mappuasa sunnah iyaro essoe. Termasuk puasa Syawal bisa. Ya. Saba sunnah mo hukumna. Tapi yakko puasa wajib itu harus di malam hari, Pak. Ya. Jadi itu saya kira saya sampaikan supaya ini terutama tadi fidyah bagi wanita, yarega makkunraie. Saya kira kita tidak salah lagi dalam memahami bahwa makkeda iyaro idi makkunraie, yakko nassabari wijatta, yarega tampu'ta na de to mappuasa, dua kennaki. Nomoro seddi wajib suluri puasata, yang kedua harus membayar fidyah. Iyannamo narekko alena mi nakkitaureng, tania ana'na, tania tampu'na nakkitaureng, kesehatanna tomi alena indo'na, seddimi kennai. Aga iyaro nasulurimi bawang puasana, de'to nakkamaja fidyah. Bukan berarti makkamajami fidyah de' nasuluri puasana, ndak. Nasuluri puasana, de'to nakkamaja fidyah. Saba tania ana'na nassabari. Ya. Ada dulu teman bertanya, makkeda magi na wedding makkoro? Magi na dua kenne to narekko wijanna nassabari. Jadi dalam ajaran agama kita itu, yakko engka passabareng laing, tau laing nassabari de' to mappuasa, itu memang dua kennaki, harus kita bayar fidyah. Termasuk misalnya engka tau katakanlah tellengi ko wae atau misalnya ko tasie. Na idi selamatkangi. Iyaro wettu mappuasaki, yakko de' to, de'ni rusak puasata, mamata de' yulle tolong iyaro bantu iyaro tau passalamai. Gangkana de' to mappuasa. Maka kalau seperti itu, dua to kennaki. Pertama harus diganti puasata di luar Ramadan, yang kedua adalah harus bayar fidyah. Magi engka tau laing, engka passabareng laing nassabari de' to mappuasa. Nah, seperti itu Bapak Ibu yang saya muliakan dalam aturan agama kita, yakko uleng Ramalangi, naluru de' to mappuasa saba engka passabarenna. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, puasa di luar Ramadan itu tetap disunnahkan bangun makan sahur. Jadi, tania tu bawang makkeda puasa Ramalangnge mi isunnakiki moto manre subuh, makan sahur, tapi semua puasa. Puasa Ramadan, puasa kalla, puasa kafara, puasa nazar, puasa Syawal, itu semua disunnahkan kita bangun makan sahur. Ya. Jadi, yakko yulle motoki manre subuh, ya. Sikurang-kuranna motoki minung. Magi nato moto, hadirin yang saya muliakan, ada keberkahan yang akan diberikan oleh Allah pada saat kita itu makan sahur. Aga naseng Nabitta, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Oto manekki manre subuh. Otoki manre sahur. Karena di dalam makanan sahur itu ada keberkahan yang besar yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyatu nassabari dena pada-pada tu angke'na appalanna puasana tau motoe manre subuh, sibawa tau dena moto manre subuh. Ye. Dena pada barakka'na, ye. Dena pada appalanna tu. Ya, jadi siboleh-bolehna motoki manre subuh, ye. Nah, di samping lolongki barakka, wedding toki lolongeng esso. Kan messo tau. Jadi, lolongeng toki esso, lolongeng barakka. Kemudian yang seterusnya, yang ketiga, lolongengki paddoangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nello doangekki Nabitta iyatu ku motoki manre subuh, iye. Berarti kita dapat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyako Nabitta millo doangekki, pasti natarima Puang Allah Ta'ala, iye. Jadi siboleh-bolehna motoki, ya, motoki manre subuh, pakanjaki paddoangetta. Nah, termasuk, ya, kita makan sahur itu baca doa ki. Doa makan. Ya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu wa qina azabannar. Jauhkanlah kami dari api neraka. Ya. Nah, kemudian kita makan dengan menggunakan tangan kanan. Kul biyaminik, kata Rasulullah, anreki dengan menggunakan tangan kanan. Wa kul mimma yalik, dan makanlah apa yang dekat denganmu. Jadi itu Nabitta napagguruki, makkeda anreki dengan menggunakan tangan kanan, kemudian makanlah yang dekat-dekat dari tempatmu. Pangkatutu tarakka bori'e. Ya, tarakka pada eskavator-e. Ya. Ternyata ulama kita itu mengatakan begini. Magi ro Nabitta nakkelorengngi manre iyaro macawe pole ridi. Ternyata itu, hadirin saya muliakan, itu salah satu sebab wedding nassabari de'na mabela dalle'ta isappa. Iko tuli makkuki, mau mabela-bela tu dalle. Biasa lalo nauppangi ro. Mabuang kasi kero saudara baki. Nah, jadi itu Nabi itu luar biasa, Pak, itu. Ya. Nasapikko pale ko macinnaki nakkoro gore-gore. Mabela-bela. Makkeda ko mani kalamanna ya anu, pappada setirna otoe. Pute-pute cedde. Bara maddeppe ko idi. Ya aja tu makkalolo. Iya. Supaya nasedde'na mabela dalle'ta narikki Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa seddi to tu kebahagiaan, iya ku iyaro dalle'e macawe. Okkomu toi kampotta. Karena Nabi mengatakan termasuk kebahagiaan seseorang itu adalah ayyakuna rizquhu fi baladihi. Iyaro assappa-sappa dalle'na okkomu to kamponna. Jadi itu suatu kebahagiaan, Pak. Jadi seddi tu sukkuruki, yakko de' toi sale kampota, nangka wedding lolongeng dalle, ya. Jangan kita terlalu bangga bahwa, oh, lo Malaysia, lo kega, lo Jepang, lo. Sebenarnya itu seddi asukkurukeng maraja sesena Puang Allah Ta'ala, yakko de' toi sale bolata, de' toi sale kampota, nangka muto dalle wedding lolongeng, ya. Nabi mengatakan begitu, bahwa salah satu faktor kebahagiaan manusia itu adalah ayyakuna rizquhu fi baladihi. Hartanya itu tetap dia bisa dapat di kampungnya sendiri. Nyamanna ye, sirolaki keluargata, sibawaki bali bolata dan sebagainya. Engka muto dalle je. Jadi syukurki, Pak, ya, kukumuki bolata. Jadi, bahkan engka tau de' nasale bolana, ko muto ro sappa dalle. Apa okko bolana mabbalu-balu. Maju balu-baluna. Engka lalo dena je na balu-balu, okko mani yasana bolana pole dalle'na. Lutu-lutu. Itu kan, itu luar biasa, Pak, kesyukuran itu, Pak. Dena sale bola e. To makkenre bacedde, wih, luar biasa pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Itu tidak kita tinggalkan. Nabi mengatakan itu adalah faktor kebahagiaan manusia sesungguhnya, ye. Ye. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkeda Nabitta, "Kul biyaminik." Magi nakkeda Nabitta, "Makanlah dengan tangan kanan." Saya jelaskan sedikit bahwa ternyata itu, Pak, engka zat enzim di tangan kanan itu yang bisa mempercepat proses pencernaan itu di dalam perut kita itu, mencerna makanan-makanan itu, ko pura nagissai, saba engka waena iye, ada cairannya ini sesungguhnya, ya ko nakennai anre-anrewe, masija tu, masija berproses ye. Male tu ko pura gessa biasa tu ko anre-anre paitaro, masija tu mawari. Saba engka iyaro cairanna iye, itu mamoso iyaro dan tidak ada di tangan kiri. Degaga okko lima abiota. Jadi itu lima atautta tu mamoso iye. Nah, ada ulama kita mengatakan begini, onro mosona iyatu lima atautta, nappisangkangngi tu igessa katauangnge dengan tangan kanan. Karena salah satu penyebab magi nawedding lemah syahwat tauwe, yakko tuli nagessai agaganna dengan menggunakan tangan kanan. Malemma iyaro gagae. Malemma iyaro gagae narekko tuli lima atautta iye. Aja, hindari itu. Jadi, ya. Makanya Nabi mengatakan, "Iza bala ahadukum," yako temi salah sewamu tu mennang, "fala ya'khulanna zakarahu biyamini." Aja lalo nagessai ritu katauanna nasaba lima taunna. Nabi mengatakan begitu. "Wala yastanji biyamini," aja lalo napake massatinja lima taunna ye. Sebenarnya mamoso. Nalai mosona ero gagaero, ya ku nagessai. Ya itu bahaya, Pak. Jadi makanya itu ya ko massatinjaki pakai tangan kiri. Nah, iyanatu nassabari ko massatinjaki kai ipake. Pertama ipake. Aga ipake ye, bisse posi e. Ye katauangnge. Nah, itu si ye, iyanaro donri massu carepa. Ini pammula posi lettu cappa jeta, iyaro nabissai. Kemudian terakhir ini sulbiyah, iyaro mula tauwe munri, cappa'na buku alekke yawa. Iyanaro hadire sebelah ke buku cappa'na ero buku alekke itu mula tau istilahna nasengnge tau tomatoatta. Kenapa dikatakan mula tau? Pertama yang diciptakan Allah dalam rahim ibu itu, iyaro buku ero. Iyaro tulang iye. Itu yang pertama diciptakan. Dan itu tidak akan hancur sampai hari kiamat. Namo tu pura lemme tau mappulo tau, maddatu tau, de nancuru tu iyaro. Nah, sehingga ada ulama mengatakan, "Okkoniro maccekke ritu nyawae," hadirin yang saya muliakan. Jadi itu massatinjaki. Jadi jangan menggunakan tangan kanan, tangan kiri. Tabissai anakta, wijatta, pakai tangan kiri ki, jangan tangan kanan. Atau limugoso iyaro gaganna ro pakai lima atautta, bahaya. Puramani matu botting jega dega anakna. Asal tuli ero napake goso iye, lima taunna iye. Jadi Nabi mengatakan, "Yakko teme salah siwammu tomanna, fala ya'khulanna zakarahu biyamini." Aja lalo nagessai katauanna nasaba lima taunna. Ternyata itu bahaya. Ya, bahaya. Ya. Jadi sininna to malebbiki hadir itu, Nabi itu luar biasa ya, memberi kita syariat itu, aturan dalam agama itu luar biasa hikmahnya ya. Nah, kemudian bagian terakhir, ya ko pale bukaki, ko mappuasaki, iyatu paddongengnge ko bukaki, iya mutotu ibaca ko meloki manre, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar." Pura paki manre, pura paki buka, nappai baca, makkeda, "Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu, zahabaz zama'u wa batallatil uruq, wa sabatal ajru insyaallah." Nah, pura paki manre, pura paki minum. Sebelum minum, iya mutotu baca, "Allahumma barik lana." Nah, semagi pale ko radio e. Wah, itu kan radio. Itu hanya menyampaikan bahwa sekarang ini sudah saatnya orang berbuka. Tapi sebenarnya onronna iyatu yasengnge doa buka puasa, Allahumma laka sumtu itu, iyapa naibaca iyaro narekko purani minum, purani manre, ibacani paddoangnge. Karena di situ hadirin yang saya muliakan, mustajab doa kita itu. Iyako persis puraki manre, puraki minum, napaki millau doa, di situ mustajab. Doa kita itu mudah sekali diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narimakkuannanaro, ko purani minum cedde, purani manre, buka cedde, apa pala ni limatta, millau doaki koroi, millau doaki. Ya, termasuk paddoangengnge, doa buka puasa, kemudian yang lain-lainnya. Millau doaki koroi. Di situ mustajab, hadirin yang saya muliakan, paddoangengnge. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.